yawng hkra hpe a lu ai shana rai u ga. Anhte dai na na zawn rau sha hkrum tsup nna, ndai Zoom hku na Karai Kasang mungga hta e rau sha bai n-gun la lu na, shingten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai na na ten hta e, Chyum laika sharin lamang hta e shang lawm let, Karai Kasang hta rau sha n-gun la lu hkra, saw shaga ya ai sara hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Ya hte laban nawku kaw e n lu lawm ai ni mung lawm nga ai re ai majaw, kadun ai hku na shachyen shaga lam hpe mung bai galaw mayu hku re. Ngai na shaga mying gaw Naw Ja ngu ai rai nna, amyu gaw Lahkum Lahpai kasha re. Dai daw buga gaw Mungmyit Kudawng ga rai nna, ndai Mungmyit Kawngra Bawde ngu ai ra ga kaw e shangai kaba wa nna, Karai Kasang mungga hpe Nawng Nang Chyum College kaw e sharin hkam la ai, i, shing rai na, ya magam gun ai gaw 10 ning hpring sai hku rai nga. Dai ning rai na, ndai pran kaw e Karai Kasang mungga hpe mung bai hpung-jat sharin hkam la rai na, ya gaw, ya yang gaw hpyen yen aten re. Hpyen yen aten re majaw, hpyen yen dabang kaw nga let Karai Kasang mungga hpe matut hpung-jat sharin hkam la nga ai lam re. Dai hte maren, ya ngai, ya yang magam gun nga ai gaw, Sama Ginwang Pawn Buga Hpung kaw rai nga ai. Lai wa sai ten gaw Bansau Buga ngu ai kaw e magam gun ai re. Ngai dinghku hte rai sai, nrum tau jan gaw sumlut kasha re, rip sumlut kasha re ai, kasha gaw, Karai Kasang shaman jaw ya ai shadang sha langai mi lu sai hku re, kadun ai hku na daram mi hte shachyen shaga mayu hku re. Rai yang e, dai na anhte Karai Kasang mungga hta e anhte jawm sharin hkam la, jawm myit mang sa wa lu na matu gaw, ga baw hpe ap nawng daw jau ai Hkristan gun dinghku ngu nna jaw da ai hku re. Ndai hpe e, Chyum mungga hpe e, shawng hti na re. Marku laika, Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 10, kaji 45 hpe e hti mayu ai. Kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu hpe galaw daw ya na hte masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Bai na, Petru a shagun dat ai laika, daw kaji 10 hpe ma hti mayu ai. Langai hte hpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai hpajau wa zawn, kaja ai hpajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Karai Kasang mungga hta e, ning nga na tsun da nga re, dai na gaw madung dai Chyum mungga lahkawng hpe e npawt shadun nna, hkaja mat wa let, hkaja mat wa ai shi a daw hte daw hta hkan nna Chyum mungga ni hta mung bai, anhte n-gun la mat wa lam hpe galaw na re. Hkristan gun dinghku bat rai nga hte maren, Hkristan gun dinghku bat Chyum laika sharin lam hpe anhte jawm galaw ai re ai majaw, ga baw hpe mung ap nawng daw jau ai Hkristan gun dinghku ngu na jaw da ai lam rai nga ai. Ning re shaloi, Hkristan gun dinghku ngu ai hpa rai ta? Hkristan gun dinghku ngu ai hpe e, ya hte laban mungga hta e mung tsun sai hte maren, ya dai na mung, dai hta grau na bai jahkum tsup ai hku na kadun mi tsun mayu ai. Dinghku ngu ai hpe e, anhte shawng myit yu ga. Dinghku ngu ai hpe ndai Tsaban 21 Hkristan gun dinghku laika buk kaji ngu ai hta e, tsun da ai gaw, num hte la hkumhkrang myit masin yawng langai sha tai mat ai hpe dinghku ngu ai rai nga ai, nga nna tsun da ai. Dai hte maren, ndai Chyum hpaji ninghring sarama kaba rai nga ai Johnson ngu ai wa, shi hku na tsun da mung, dinghku ngu ai gaw, hkumhkrang sai shan mahkri shawn nga ai masha ni a hpawng de nga ai shara i, hpawng de langai mi re nga nna tsun da nga ai hpe mu lu hku re. Dai majaw dinghku ngu gaw langai hte langai hkumhkrang sai shan hku nna matut mahkai mahkri shawn nga ai ni shada da ginrun nga pra nga ai uhpung uhpawng langai rai nga ai, ngu nna tsun mayu hku re. Ga shadawn, madu jan madu wa gaw hkumhkrang myit masin langai sha tai mat sai. Dai kaw nna kashu kasha ni gaw kanu yan kawa hte e sai shan hku nna ru di matut hkat nga ai, ngu hpe Hkristan gun dinghku hta ndai hku na mu lu ai. Dai majaw Hkristan gun dinghku ngu ai gaw lahta e tsun lai wa sai zawn sha, dinghku hpe gawgap sa wa ai aten hta e, Madu Yesu gaw shatai let Karai Kasang hta e ga shaka la nna gaw de wa ai hpe ngu ai re, ngu i dai. Ya hte laban mungga hta tsun ai hte maren ndai hta e, ndai daram mi bai kahtap tsun mayu ai. Ndai gaw Sarama Johnson hku na ka da i ndai, bai myit yu yang grau na n-gun lu ai hku rai nga ai. Hpa majaw yang, asai ashan mahkri shawn ai ni, ngu rai nga, asai ashan mahkri shawn ai ni, dai mung lawm ai, i, dai hku na gaw de wa hpe tsun ai ngu hpe, ndai asai ashan mahkri shawn ai ni, kashu kasha, matu mara, kanu kawa, kagu kamoi, kani katsa, ning rai na mahkri shawn ai ni nga ai, hpawng di ai shara rai nga ai. Dai dinghku ni law law rai jang e, ndai makam masham hku na yu jang gaw, dinghku ni law law rai wa nna, nawku hpung tai wa ai, nawku hpung hku nna, uhpung a ginwang tai wa ai, ginwang kaw nna ginjaw tai wa ai, ning rai gun dinghku law law hte gawgap ai, uhpung uhpawng kaba wa ai. Ndai uhpung uhpawng yawng a npawt dinghku re. Maga mi hku na ndai secular makam masham n re ai shinggan hku na yu yang mung, gun dinghku law law de da nga ai mare kahtawng tai wa, mare kahtawng kaw na mare kaba tai wa, mare ninghtawng tai wa, mare kaba tai wa, mare kaba ngu gaw muklung i, dai muklung ni hpe mahkawng dat na mungdan tai wa. Dai majaw gaw, mungdan maga de mung, ndai dinghku gaw npawt re. Nawku hpung a uhpung uhpawng ginjaw uhpung kaba maga de mung, ndai dinghku gaw npawt re. Dai hta e, Hkristan gun dinghku ngu shaloi gaw, ndai ni hpe, nawku hpung hpe mung, sasana magam bungli uhpung hpe mung, amyu mungdan de mung, Karai Kasang awng sharawng ai hku nna, ndai hpe gawgap sa wa hta e, dakring hkang ap nawng daw jau na lit lu ai ni re ngu hpe mu lu hku re. Shaloi gaw, Hkristan gun dinghku gaw dai hku ap nawng daw jau ai ngu ai daw hte hpe anhte yu wa yu ga. Ap nawng daw jau ai ngu ai gaw hpa rai ta? Ap nawng daw jau ai ngu ai na matu, majoi mi madat ai jang yu rai nga. Shat seng gaw serve galaw ai, hotel hkan e serve galaw ai, bungli galaw ai, shing n rai, hpa hotel hkan e shat seng hkan e n rai timung, ndai anhte mare buga hpawng shingra shara ra hkan, nawku hpung ni a poi shingra shara ra hkan, serve galaw mung daw jau hpa rai nga. Dai majaw ndai daw jau ai bungli hpe gaw masha hkum shagu lu galaw ai. Masha hkum shagu lu galaw ai. Rai timung, ap nawng daw jau ai ngu ai gaw, lam mi hku tsun yang, Hkristan daw jau ai lam ngu na mung mai tsun nga ai. Dai majaw gaw, ap nawng ai ngu ai gaw, daw jau ai, jau ai ngu na tsun nga gaw, daw jau ai madang hta sha ngut nga n re, dai serve madang hte sha n re. Hpa baw re ta? Ap nawng ai gaw tinang a myit shadang ai lam n nga ai. Tinang galaw mayu, tinang byin mayu lam hpe shagawm kau ai. Ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku rai u ga, ngu nna Karai Kasang hta e, Karai Kasang hpe ap ya ai lam rai nga ai. Ndai gaw ap daw jau ai lam re, Hkristan a daw jau ai lam, ap nawng daw jau ai lam re ngu na mu lu ai. Madu Yesu Hkristu mung Getsemani sun kaw akyu hpyi shaloi, shi grai myit hti lit li hte e akyu hpyi nga. Rai timung, shi hpyi shaloi kaning nga i, Wa e, ndai kawm mai byin yang, lai kau mai yang gaw, lai kau ya rit. Rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang Wa ra ai hku rai wa. Madu Yesu Hkristu pyi gaw Kawa Karai Kasang a myit ra ai hpe e hkan nang na matu, shi a myit hpe n shadik ai, shi mahkra hpe shagawm kaw na, Karai Kasang a myit ra ai hpe e hkan nang daw jau ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw gaw, ap nawng daw jau ai ngu ai gaw, hpa manu jahpu n myit mada ai sha, dai hpe e manu jahpu hpe n la ai sha, myit mada ai lam n nga ai sha, Karai Kasang a matu, shinggyim uhkawng a matu, nawku hpung sasana amu a matu, shakut shaja shang lawm ai, ngu ai ndai hpe e tsun ai lam rai nga ai, ngu na mu lu. Dai majaw gaw, ap nawng daw jau Hkristan kaning hku ngu ai shaloi gaw, hpa baw hpe tsun mayu ta? Dinghku masha shagu gaw tinang a matu akyu amyat hpe myit mada ai sha, Karai Kasang a matu, nawku hpung a matu, uhpung uhpawng a matu, amyu a matu, shakut shaja ap nawng ai lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Rai timung, tsun mayu ai hta, nta ting dinghku masha yawng yawng, shawa bungli hkrai galaw, nawku hpung a bungli hkrai galaw nna, nawku jawng hkrai sa nna, tinang a gun lahku a kan bawm magam bungli hpe kabai kau da hkra galaw na matu tsun ai n rai nga ai. Gun dinghku hta e nga mu nga mai na, sut lu nga mai sai ni, sut su nga sai ni, nta dinghku masha yawng yawng lu galaw yang mung, dai mung kaja ai lam rai nga ai. Rai timung, gun dinghku langai mi kaw na masha langai mi, Karai Kasang a matu, nawku hpung a matu, amyu mungdan a matu, mare buga a matu, shakut shaja ap nawng ai lam, dai hta ngam nga ai gun dinghku masha ni gaw, hpa dai ap nawng daw jau wa a shabri shabrai hpe myit mada ai sha, shi a kaw nna shang wa na lam hpe e myit mada ai sha, dai masha wa hpe e shingdu kaw na n-gun jaw madi shi daw ya na lam hpe e tsun ai lam rai nga ai. I, Petru kaw, Petru laika hta tsun da, langai hte langai chyeju kumhpa ren di jaw da ai, hkam la lu ai chyeju n bung ai. Dai majaw, hkumhkrang n-gun atsam hte nan ap nawng lu ai wa hpe ngam ai gun dinghku masha ni n lu ap nawng ai rai timung, shi hpe n-gun jaw ra ai. Dai hpe tsun nga ai re. Dai majaw gaw, tatut n lu galaw ai gun dinghku masha ni gaw, tatut galaw ap nawng nga ai, shang lawm nga ai, ndai gun dinghku masha wa hpe madi shadaw ai hku nna, shang lawm na matu rai nga ai. Dai zawn n-gun jaw madi shadaw lu na matu gaw, dinghku masha yawng hta ap nawng daw jau ai dinghku masha tai na matu, ap nawng daw jau ai myit jasat gaw rawng nga ra ai, nga ra nga ai. Ap nawng daw jau ngu gun dinghku byin tai na matu le i, gun dinghku masha yawng gaw n lu galaw na re, lu galaw na mung n loi ai, dai ni na anhte a mabyin masa, anhte a mungdan ginra masa hta yu shaloi, yawng yawng galaw lu na mung n loi ai. Rai timung, dai gun dinghku byin tai lu na matu, tinang hkumhkrang nan tatut n lu shang lawm tim, tinang a gun dinghku na kashu kasha langai ngai ap nawng daw jau wa shaloi, dai hpe aput angun n nga ai sha, tinang a gun dinghku masha ni, ngam nga ai gun dinghku masha ni yawng, n-gun mi alu madi shadaw, n-gun jaw na gaw ahkyak nga ai. Dai zawn rai n-gun jaw na matu, ndai ap nawng daw jau ai myit jasat nga ra. Ni tsun sai, myit mada lam hpa n nga ai sha, shi a, ndai ap nawng ai wa a magam bungli, tsun ga yang, luk a hka kaw na, tinang gun dinghku hte e hkam la lu na lam hpa n myit mada ai sha, i, ang wa yang, ndai ap nawng daw jau wa hku na pyi, hkan karum madi shadaw ai, tinang a dinghku masha ni a sut sumpu hpaw na, daw jau lu ai madang de du hkra, rai na matu, rai nga ai. Dai zawn rai na matu, gun hkum sha yawng hta ap nawng daw jau ai myit masin rawng nga na matu gaw ahkyak ai, ngu hpe, ap nawng daw jau ai daw hte, hku na ndai hku tsun mayu hku re. Dai majaw gaw ap nawng daw jau ai Hkristan gun dinghku ngu shaloi gaw, Hkristu hpe baw shatai na gun hpe gaw de sa wa ai gun hku dum nta masha ni gaw ap nawng daw jau ai myit masin rai nga ai, akyu amyat hpa myit mada ai sha, nawku hpung a matu, amyu mungdan a matu, uhpung uhpawng a matu, mare buga a matu, shakut shaja ai wa hpe n-gun n-ya lu madi shadaw lu na matu, ndai myit sat ni hpe bang da nna, gun hku hta e jawm gaw de sa wa, jawm shakut shaja sa wa shaloi gaw, ndai gun hku gaw ap nawng daw jau ai Hkristan gun hku byin ai lu na re ngu hpe mu lu ai. Dai zawn sha, ap nawng daw jau ai hku byin tai wa lu na matu, dai dinghku ni hta, ap nawng daw jau ai Hkristan gun hku ni hta nga ra ai lam ni law law nga na re ai, dai na ndai kaw ngai tsun mat wa mayu ai hta gaw, hpa baw re ta nga yang, lam langai, lahkawng, masum, mali, manga hku na tsun mat wa mayu ai. Ap nawng daw jau ai dinghku ni hta nga ra ai lam ni ngu na ga baw gaw, Hkristan gun hku bat re ai majaw gaw, dai hku na jaw da ai, nga ra ai lam ni hku na jaw da ai. Rai timung, ap nawng daw jau ai gun hku ni hta nga ra ai tsun mayu ai gaw, dai dinghku kata kaw nga nga ai dinghku masha ni hta e nga ra ai lam ni hpe e tsun mayu ai lam rai nga ai. Ap nawng daw jau ai gun dinghku byin tai lu na matu gaw, dai ni, dai Hkristan gun dinghku kata na gun dinghku masha ni hta e ndai lu e tsun mat wa na lam manga hpe e ngai madung tsun mayu ai. Yawm htum gaw ndai lam manga gaw nga ra ai, ngu hpe e mu mada lu ai hku re. Ndai hta grau nna, grai law hkra nga ai. Rai timung, dai ni hpe kata lam tsun mat wa yang, dai na na hkying hkum lahkawng aten hta e n dang law ai. Dai majaw gaw, ndai lam manga hpe ngai tsun mat wa na hku re. Langai hta, arawng aya hpe n mai marin ai. Arawng aya hpe n mai marin ai. Kalang lang anhte shinggyim masha re ai majaw gaw, arawng aya grai ra ai. I, sut du tai sai ni, lauban launa rai hte ni mung kalang lang gaw, nawku hpung kaw alu bang na, ana jum wa, arawng aya hte nat wa nga ai. Ye, kaja nan, nawku hpung langai mi kaw ja gumhpraw sut su wa ai, i, nga ai. Dai nawku hpung a hpung woi kaba hpung up sara usa asak 60 jan sai hpung up wa tsun dan ai. Nawku hpung mying gaw ya tsun gaw n manu ai le i, dai majaw nawku hpung langai mi hta ngu hku na chye na da ga. Shi gaw grai sutgan su wa shaloi gaw, dai nawku jawng mung shi hkrai kap ya, rai jang gaw, dai ram kap ya, rai jang gaw, shi wa gaw ngwi gaw ngwi, shi dai ram alu jaw, sak jaw da sai re ai majaw gaw, shi tsun ai ga madat ra ngu de yawng wa, ndai gaw arawng aya hpe marin ai lai hte sa majaw rai nga. Yawng wa shaloi hpang, dai nawku hpung a woi nga, hpung woi sara wa hpe, hpung up wa hpe mung shi, shi tsun ai lam n hkan ya, shi myit dai kaw n hkraw ya majaw nga na, kaga hpung kawngsi manaw manang ni hpe shi me soi la na, jahkring kau ai lam byin ai. Shi gaw arawng aya jang htaw law law alu jaw da sai lam jaw, arawng aya manat ai majaw, wora ni hpang e dai wa n jaw mat jang, hpa hte sasana bungli n lu galaw mat na ra, nawku hpung amu n lu galaw mat na ra, ngu masa myit hte she dai wa hpe, dai salang wa, dai myit su wa a ga hkan nna, hpung up wa hpe shinggan gaw, hpang e dai gun dinghku, lai wa sai shaning, 40 grup yin kaw byin ai re da, dai ya na ngai hpe tsun dan ai hpung up sara U Sa wa, hpung wen nan woi wa de byin ai re da. Ya dai ni dai salang wa a kashu kasha, matu mara ni yawng si htum ma sai. Dai hpe sakse hkam dan ai. Ngu mayu gaw, shinggyim masha re majaw arawng aya marin malit ai. Ya ndai Chyum laika hta mung, Yesu a sape ni mung arawng aya marin ai hku rai nga, Marku laika daw kaba 10 kaji 35 kaw na 45 lapran e hti yu ai shaloi, dai kaw e mu na ra ai. Dai hta kaji 43 hte 45 lapran hta tsun da, Yesu tsun da ga nga ai. Dai gaw dai ntsa de hti yu shaloi i ya, ntsa de hti yu shaloi rawng na re. Ya mi le hpaw ai kaw hti ai chyum mungga rai nga i, shangun ma amu hpe, shangun ma hpe yam sha na matu n re, shangun ma amu hpe galaw na matu hpe Masha Kasha gaw du sa ngu lam hpe e tsun ai ga rai nga. Dai gaw hpa ta nga yang, Yesu a sape ni mung shinggyim masha re ai majaw gaw, shanhte mung hkum tsup ai ni gaw n rai na ma ai. Rai timung, Madu Yesu ra sharawng ai gaw, galai shai mat wa nna hkum tsup ai de du wa hkra, Madu Yesu Hkristu hta lanang hkap ai asak hkrung lam de du wa hkra, galai shai let nanggam hte nanggam tsaw wa na hpe ra ai rai nga. Yesu a sape ni hta e, Yesu hte grai ni htep ai hku nna, Yesu a sape 12 i, yawng chye ai sape 12 hta Yesu hte grai ni htep ai hku nna nga ai sape marai masum re. Yaku hte Yawhan, bai na Simun Petru rai nga. Ndai kaw e, dai kaw na ndai Yaku yan Yawhan gaw shan nau rai nga. Ndai shan nau gaw arawng aya hpe e marin ai. Marin ai majaw gaw, Madu Yesu kaw sa, kanu hpe ma woi na sa lam dai, Marku laika daw 10 kaji 35 hte 45 lapran kaw rau ai ten hti la ga, dai kaw rawng na re, rawng ai re, i, dai kaw hti yu shaloi, kanu hpe du hkra woi nna, Madu Yesu Hkristu kaw ahkaw ahkang sa hpyi nga ai, hpa baw sa hpyi ai ta? Na a tingnyang a hkra maga de langai, pai maga de langai, shan nau hpe dung na ahkaw ahkang jaw ya mi, ngu na tsun ai, sa hpyi nga ai. Dai hku na sa hpyi ai, dai Yesu hpe dai hku sa hpyi ai majaw, kaga sape ni mung dai arawng aya gaw ra ahkrai re hku nga, shinggyim masha re ai majaw gaw. Dai gaw Yawhan, Yaku yan Yawhan shan nau dai sa hpyi jang, Chyum laika kaw tsun ai, kaga sape ni mung shanhte mung ra ai re majaw, myit kahtet nga ma ai, nga. Ga si gaw grai pyaw na, myit kahtet nga ma ai, ngu hku manu ai hku na ndai kaw shatsawm ga da, kaja shanhte lapran gaw dai ten na laman gaw ahtik ahtawk nga, ga pyi loi mi kashai hkat hkra he n rai sa dawng. Tsun mayu gaw, Yesu a sape ni mung shinggyim masha re ai majaw gaw, shanhte gaw arawng aya hpe myit marin nga ma ai. Rai timung, Madu Yesu tsun ai gaw, dai n rai nga ai. Mi hti lai wa sai hte maren, Masha Kasha gaw shangun ma hpe yam sha na matu du sa ai n re. Shangun ma a amu hpe, shangun ma a amu hpe galaw na matu she du sa ai, nga na tsun ai, ngu lam dai gaw ai, mu lu nga hku re. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu, tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan sai kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, arawng aya hpe myit mada ai sha, ap nawng daw jau a asak hkrung lam hte hkawm sa na matu re ngu ai lam hpe, Madu Yesu tsun ai hku rai nga ai. Kasa laika daw ba 20 kaji 33 hte 35 hta mung, ap nawng daw jau ai ladat hpe dai kaw e, Madu Yesu tsun ai ga hpe, ndai kasa Luka hku na mung, dai kasa laika hta mung shi ka da ai hpe mu lu ai, Madu Yesu tsun ai kaw e, hkam la ai hta jaw ya wa gaw grau ai lam hpe dai kaw tsun da na mu lu ai. Dai majaw gaw, ap nawng daw jau ai Hkristan gun hku byin tai na matu gaw, dai Hkristan gun dinghku a dinghku masha ni hta e, arawng aya hpe n mai marin ai, ngu nna, dai langai mi hta e, dai hku tsun yu ai hku re. Rai jang gaw, ya, lahkawng hta e, kaning re myit masa bai rawng ra a ta? Sharawng awng ai myit rawng ra ai, ap nawng daw jau ai kaw, sak jaw ya mayu kaw, daw jau ya mayu kaw, sharawng awng ai myit rawng ra ai, ngu hpe e, mu lu hku re ai. Ndai hpe e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13 kaji 18 hta ma anhte mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 18 kaji 1 kaw na 10 e ndai lahkawng hpe mung hti mayu hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13 kaji 18 hpe hti na re. Shaloi Abram gaw shi a sum htawt nna, Hebrun mare na wa myi hpun tu ai Mamre ngu ai shara a makau e shang nga nga ai. Dai yang e mung, Yehowa a matu tawn hkungri shi galaw wu ai. Rai na, daw kaba 18 hta e, ai, hti mayu hku re. Daw kaba 18 kaji 1 kaw na 10 du hkra re. Dai gaw, kaga mi n hti sai, galu ai re majaw i, dai hpe e, ndai kaw rawng ai lam hpe tsun mat wa na re. Ndai kaw e, Abraham gaw hpa baw hpe re ta nga yang, Abraham a myit hta e, daw jau mayu myit gaw grai kaba ai, grai sharawng awng ai re ai. Karai Kasang hpe nawng jau ai, jaw ya ai, mayu ai lam mung grai kaba ai. Bai nna, manam daw ai lam hta mung grai sharawng awng ai. Gara hpe mu na chye lu ta mi, daw kaba 13 kaji 18 hta mu ai. Dai Mamre mare i, wa myi hpun tu ai Mamre ngu ai mare kaw nga nga ai. Dai kaw e, shi Karai Kasang a matu tawn hkungri galaw ai. Ndai kaw sak, ndai kaw ngai ndai hku na hti, shawng hkan e mung, nde hpang de mung, Abraham gaw shi nga ai shara kaw na, shara mi de bai htawt ai shaloi, tu ai shara shagu tu ai hte shi gaw Karai Kasang hpe hkungga nawng na matu tawn hkungri shawng galaw, loi mung galaw ai hpe mu lu ai. Ndai gaw, gara kaw mi du du shi Karai Kasang a matu myit ai, Karai Kasang hpe numshawn shaw ai, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, Karai Kasang hpe daw jau na matu shi sharawng awng ai kumla re hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, Sa Pawlu mung shi a shangun laika ni hta e, kabu gara hte e, sak jaw ya na lam ni tsun da ai, galu jaw wa, ntaw nhta jaw u ga nga le i, jaw ya mayu ai sharawng awng ai myit hte shi jaw nga hpe ndai kaw mu lu ai. Daw kaba 18 kaji 1 kaw na 10 lapran kaw gaw hpa baw hpe mu ai ta nga yang, Sodom Gomora mare hpe e jahten na matu, Karai Kasang a man e n shawp mat ai majaw, jahten na matu, Karai Kasang e hkinyu yu shangun ai lamu kasa ni marai masum dai shi nga nga kaw du wa hku rai nga ai. Shi gaw lamu kasa re ai majaw n chye ai, manam hku na mu, rai timung, shi a myit hta e, lamu kasa re ai mi chye tim, n chye tim, shi a man kaw du pru wa hpe, i grai hkungga hku na, Madu e, nanhte a man e ngai myi man kapa n gaw, ndai kaw na hkum lai shi, ya nye a sum kaw shang na ntsin katsi lu la, muk ni sha la, rai na she lai mu, nga, hkrun lam hkawm ai masha ni hpe rai timung, shi gaw daw jau mayu ai, jaw ya mayu ai, i, dai hpe mu lu ai. Dai majaw gaw shi le hku de shang wa na, i, du jan Sarai hpe, ya manam ni hpe daw na dai muk kumrin nu i, muk jare masum dang la na, shadung kumrin na, lawan wan naw kabaw lajang u, i, dai jaw ra sha ra yawng lajang shangun ai dai kaw hti yu mu. Shing rai na, ndai manam ni hpe jaw ai. Dai hpe yu ai majaw, shi a ndai daw jau mayu ai, sak jaw mayu ai, sharawng awng ai myit hpe ndai Karai Kasang a masha ni masum gaw mu ya. Dai majaw Karai Kasang mung dai shani kaw na shan hpawng a, i, hpang shaning ndai aten hta, i, nan hpawng kashu kasha lu na re, ngu ai shaman chyeju jaw da lam hpe mu lu ai. I. Dai kaji 10 kaw shi, shanhte hta na langai wa gaw, nhtoi gu jang, nang hpang de ngai teng teng bai du na ring ngai, rai nna, na a madu jan Sara gaw shadang sha lu na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Ndai hkun hku hta e shan hkawng prat tup kashu kasha n lu ai wa, kashu kasha lu na, ndai chyeju gaw kaba dik ai chyeju rai nga. Ndai Israela ni, Yuda masha ni mung kashu kasha n lu ai num gaw myi man n nga, anhte Wunpawng sha ni kaw mung lai wa sai ten, dai hku rai nga ai. Ya chyawm gaw kashu kasha n lu ni hpe tim kadai wa nau n yu kaji sai le i, moi gaw yu kaji rai nga ai. Ngu mayu gaw, Abraham a sharawng shara daw jau mayu ai myit a majaw, shi daw jau ai. Dan jung, Karai Kasang gaw dai hpe sawn ya na, dai shaloi shi hpe ga sadi jaw. Hta ning ndai ten kaw aten du jang, ngai nang kaw bai du na, na a madu jan Sara teng teng kashu kasha lu na. Sharawng awng ai daw jau mayu ai myit, sharawng awng ai myit hte daw jau ni gaw, Karai Kasang kaw na grau na chyeju bai lu la. Dai majaw, jaw ya magang, lu magang ngu gaw dai rai nga. Tsun mayu gaw, ap nawng daw jau ai hta mung dai zawn, ap nawng daw jau na sharawng awng ai myit rawng ra ai. Ap nawng daw jau na sharawng awng ai myit rawng ra ai. Abraham gaw Karai Kasang hpe tsawra nna, ap nawng daw jau na, gade ram sharawng awng ai, gade ram myit makun ai, ngu gaw, ya ndai kaw shi hpe Karai Kasang ga sadi jaw nna, kashu kasha shangai sai. Ya u, ningpawt ninghpang daw wa 22 kaw bai wa hti yu, Karai Kasang gaw shi hpe chyam yu, ai, nang grai tsawra ai, nang hpe ngai jaw da, nang grai tsawra ai kasha. Dai hpe woi na u, Moria bum de lung, ngai tsun ai shara du jang, dai kaw na a kasha hpe hkungga shatai na, ngai hpe nawng jaw u. Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang hpe madat mara nna, Karai Kasang hpe daw jau mayu myit hte shi kasha hpe gade tsawra rai timung, shi rawt mat wa ai. Dai kaw, shi kasha hpe nan hkungga nawng kaw na dawdan nna, n hkye tsawt re ai hte Karai Kasang shi myit hpe, sharawng awng ai myit hpe shi chye na ya na, hkungga malai hpang ma hpe na ta hkum hkra. Ngu mayu gaw, gade ram Abraham gaw Karai Kasang hpe nawng jau na matu sharawng awng ai, ngu gaw, Karai Kasang jaw ya langai sha lu kasha hpe bai hpyi shaloi jaw kaw na ri ri dawdan ai. Karai Kasang e, nang hte ngai hpe amyu kaba shatai na nga, na nang jaw da ai kasha she re le, hpa majaw ya dai ni, nang bai dai hku hpyi wa, ndai sat nawng gaw jang gaw, ngai gara hku na amyu kaba tai na, nye amyu gaw htum mat sa na, Karai Kasang gaw zye n sit ai. Karai Kasang gaw zye n sit ai. Karai Kasang hpyi jang, jaw ai. Dai ni anhte Hkristan gun hku ni hpe, Karai Kasang ra sharawng ai mung, Madu Yesu ra sharawng ai mung, ap nawng daw jau ai myit hte mungkan hpe daw jau na hpe ra ai rai nga ai. Dai majaw anhte Hkristan gun hku ni gaw, ap nawng daw jau Hkristan gun hku ni byin tai na matu, Karai Kasang sharawng awng ai Hkristan gun hku byin tai na matu gaw, anhte hta e sharawng awng ai myit anhte rawng ra ai. Sharawng awng ai myit hte daw jau na lam ahkyak nga ai, ngu na lahkawng hta anhte hku na tsun yu hku re. Masum hta gaw, hpa baw hpe bai tsun yu ai i, shagrit shanem ai myit nga ra ai. Mi gaw arawng aya, langai hta gaw arawng aya n mai marin ai ngu ai, lahkawng hta gaw sharawng awng ai myit nga ra ngu ya. Masum hta gaw ngai hpa baw hpe tsun yu i, shagrit shanem ai myit nga ra ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 13, kaji 1 kaw na 17 lapran na mabyin re. Rai timung, ngai ya daw kaba 13 kaji 15 hpe sha ngai hti na re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 13, kaji 15 hta, nanhte hpe ngai galaw ai zawn, nanhte mung hkan galaw nga myit ga, ngu nna ngai nanhte a matu kasi kamang tawn da ni ai. Ndai gaw, myi ga hpaw e shawng nnan e hti ai Marku laika daw ba 10 kaji 45 hte mung matut nga. Ndai Yawhan a laika daw ba 13 kaji 1 kaw na 17 lapran hta e, hpa baw mu lu ai ta nga yang, Madu Yesu gaw ndai Yuda ni a htung tara nga hte maren Shalai wa poi galaw ai, dai Shalai wa poi sha ai aten hta e, kasi madun ai rai nga nu ai. Kasi madun ai. Sape ni a lagaw shin ya ai. Sape ni a lagaw shin ya ai, Simun Petru gaw, "E, nang hpe ngai nye a Rabai, Sara, Madu ngu na hkap la ta, nang nye lagaw hpe nang n mai shin ya ai. Nang n shin ya lu ai, ngai Madu hpe na lagaw shin ya ai, shin ya ra ai," dai myit hte tsun nga. Yesu tsun gaw, "Nang ngai lagaw shin ya n hkam jang gaw, nang ngai hte n seng nga," tsun ai. Dai majaw Petru hpe mung shin ya. Rai shaloi, Yesu tsun ai, lagaw shin ya ngut ai hpang Yesu tsun ai ga gaw ndai daw ba 13 kaji 15 kaw na ga rai nga. Nanhte hpe ngai galaw ai zawn, nanhte mung hkan galaw nga mi ga, ngu nna ngai nanhte a matu kasi kamang tawn da ni ai. Ya ndai hpe yu hpe hpa baw ta, mi Marku laika daw ba 10 kaji 45 hta gaw, Masha Kasha gaw shangun ma hpe yam sha na matu du sa n re, shangun ma amu hpe galaw na matu du sa ai. Ya ndai gaw Yesu kasi madun ai gaw, shangun ma amu hpe shi tatut madun da lam rai nga. Ndai Israela mungdan ngu gaw, zaibru sawng lamu ga rai nga. Ya anhte hkane ginhtawng e, anhte zaibru sawng n re le i, ndai bumga hkane timung numhpu nga ai gaw, ndai maling mala, hpun ngau kwa maling mala nga, shingnip nga, dai zawn re kaw timung, ndai ginhtawng ai jang numhpu grai htat ai wa, nang myu ga hkane chyawm gaw, gara hku ngu na, gadara lam ni, concrete ni nyem wa majaw, numhpu nau n mawng sai le, ning maw ning hkane grai mawng rai nga ya, ndai daw de hte nau n mawng wa. Maigan ga hkane gaw, America mungdan hkane du nga, Singapore zawn de hkane du nga ni gaw, numhpu pyi gaw, sara kaba Doctor Hkyen Naw tsun tsun de, numhpu marawp yu jang pyi hkan tam marawp, hkan tam marawp ra hku rai nga. Rai timung, anhte sara gaw, numhpu gaw hkan tam marawp hkum tsun, ginhtawng ta jang, jan ja jang, numhpu htat jang, lagaw hkane numhpu majoi she mut wa. Israela mungdan gaw anhte kaw na hta grau sai. Dai majaw gaw, Israela mungdan gaw nta shagu gaw ndai salang ni nta i, ya hkak ai ni chyawm n re le, anhte Wunpawng sha ni kaw mung dum magam hte darat daroi ngu nga ai, ndai dum magam hku na nga ai su sai ni ni nta zawn re hkane gaw, dai nta shang wa kaw, chyinghka lam kaw, angdung shing n re, jarung ngu ai i, anhte jarung hta e hka bang da. Dai hka bang da, nhku de lai shang wa na, lai shang wa na manam ni hpe e, dai nta na mayam wa gaw, dai chyinghka lam kaw lagaw hkap shin ya ai, dai kaw sumpan bang na dai lagaw numhpu yawng hkap shin, katsut kaw ya, dai ngut na she nta de, nhku de lai shang ai hku rai. Dai gaw mayam ni sha galaw ai. Nta madu wa n galaw ai. Shi woi nta mayam wa, shi nta kaw sa ai, dai nta madu wa kaw sa ai manam yawng hpe shi lagaw shin ya. Dai amu hpe tsun nga Yesu. Dai zawn mayam ni galaw ai amu re ai majaw, dai zawn re galaw ai mayam ni hpe ngai yam sha na matu sa n re, dai amu hpe nan ngai galaw na matu sa re, ngu nna tsun ai hte maren, ndai kaw Yawhan laika daw ba 13 kaji 15 hta shi Shalai wa poi sha ai. Dai sha ngut ai hpang, sape ni hpe shi nshang kaw sumkyit kyit la ai, lagaw shin ya, nanhte asak hkrung hkawm sa wa ai hkying ten, ya kaw na shawng de, nanhte ndai zawn zawn shangun ma amu hpe galaw nna, daw jau na matu, nanhte shada da ndai hku kamsham ai, nye a hpang hkan ai masha ni shada da ndai zawn daw jau hkat na matu, shada da dai daw jau na matu shi kasi madun ai da, ndai manang wa lagaw hpe shin ya ai ngu gaw, grai myit jahkrit kau ai wa hta n rai yang, ndai amu galaw lu na n loi. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, nanhte shada da myit shagrit shanem let, nanhte shada da ndai zawn galaw hkat na matu, daw jau hkat na matu, ngai nanhte hpe kasi tawn da ya ni ai, kasi madun dan ni ai, ngu nna ndai kaw tsun ai lam rai nga ai hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, masum hta gaw, ap nawng daw jau Hkristan gun hku byin tai lu na matu, Hkristan gun hku masha ni hta, langai arawng aya hpe n mai marin ai, lahkawng sharawng ai myit rawng ra ai, daw jau na sharawng ai myit rawng ra ai, masum shagrit shanem ai myit nga ra ai. Ya mali ngu na hta gaw hpa baw bai rai ta? Manawn masham ai myit n mai rawng ai. Manawn masham ai myit n mai rawng ai. Manawn ai ngu ai gaw, manawn ai ngu ai gaw, manawn masham ai ngu ai gaw, gara kaw na hpang wa ta? Manang wa lu ai adrai hpe yu nna, dai hpe hkan madoi nna ra wa ai. Nang wa mawdaw ayi la jawn wa jang, tinang mung dai zawn jawn mayu wa. Manang wa kaning rai pyaw jang, tinang pyaw mayu wa. Manang wa kaning rai sha jang, tinang mung sha mayu wa. Lu sha na gaw n tai, sha gaw sha mayu wa. Dai marin wa. Manang wa a dinghku, manang wa lu wa arung arai sutgan hpe yu na marin wa ai shaloi gaw, gade marin tim n lu hpraw jang gaw, manawn ai de du wa. Manawn ai de du jang gaw, manang wa hpe n hkru n kaja hku maw lanyet na myit ni rawng wa, Satan shang wa. Dai majaw manawn masham ai myit n mai rawng ai lam tsun nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 17 hta e tsun ai dai, tara kanu shi re, tara kanu shi kaw na, jahtum na lam re. Daw kaba 20 kaji 17 hta kaning nga ka da ta? Na a htingbu manang wa a nta hpe ra marit ai myit hkum rawng et. Na a htingbu manang wa a madu jan hpe mung, shi a mayam num mayam la hpe mung, shi a tumsu lawze re ai hpe mung, na a htingbu manang wa lu ai arai hpa hpe rai timung, ra marit ai myit hkum rawng et nga ai. Ndai Karai Kasang nan tsun da ai sai, Madu Yesu Hkristu mung dai hpe e tsun ai. Ndai manang wa lu ai arai hpe ra marit ai myit hkum rawng nga na tsun ai gaw, ndai hku ai hpa baw tsun ai ta? Htaw lahta gaw, sutgan hpe hkum ra, manang wa madu jan hpe hkum ra, shi lu ai mayam num mayam la hpe hkum ra, moi na aten hta ka da majaw dai hku nga, dai ni na aten hta lama kang gaw, manang wa lu ai mawdaw mung hkum ra, manang wa lu ai sangke mung hkum yu manoi, manang wa lu ai wudeng nta mung hkum ra, nga ni mung ka bang wa na rai nga. Dai lam ni yawng gaw jahtum na tsun ai, na a htingbu manang wa lu ai arai hpa hpe mung ra marit ai hkum rawng ngu dai gaw hkyawm sai. Manang wa bungli du hkra mi lung lu ga, dai ni maigan de gaw, democracy mungdan tsun ai ni gaw, lauban ni, billionaire ni gaw, tinang kupai bungli pyi jawn ai gaw, sadu lauban kaba ni. Ndai bawlung ninghring kaba David Beckham tsun ai ni gaw, ya gaw, kupai bungli hte jawn ai. Jawn mu ga, dai hpe hkum sa ra marit. Dai rai nga. Hpa hpe mung hkum rit, nang hte n seng ai, nang n lu ai arai hpe, manang wa lu hpe, kachyi ming ra marit ai myit hkum rawng. Ra marin ai myit, ra chyawm gaw mai ra, ngai mung ra ngai law, ngai mung lu hkra shakut na ngu gaw mai rai timung, manang wa lu hpe ra marit ai myit rawng jang gaw, dai manang wa a gawng gwi na jang gaw, myit hta maw lanyet ai myit ni rawng wa chye nga. Shaloi gaw, Satan shang wa na, Satan shang wa shaloi gaw, nang n hkru n kaja bungli ni galaw shut sa na ai. N hkru ai myit hte n hkru ai bungli galaw shut wa na rai nga. Dai majaw gaw, ap nawng daw jau ai Hkristan gun hku tai lu na matu, dai dinghku masha ni hta manawn masham ai myit mung tsep kawp n mai rawng nga ai, ngu hpe mu lu ai re. Rai sa, ya mali du hkra gaw ndai hku rai sai. Hkristan gun hku masha ni hta, Hkristan gun hku masha ni hta arawng aya hpe mung n marin ai, rai sai. Anu wa ni gaw arawng aya mung n marin ai sha galaw ga ai. Anu wa ni gaw, Sharawng awng ai myit mung grai rawng saga, myit mung grai shaprit shanem saga, manang wa mung chye hpre chye la nga n chye shaga grai shakut saga ai, manawn mung manawn ga, rai jang, gara hku daw jau na, ap nawng daw jau ai hpe gade ram sadang hku nang lu ap nawng daw jau na, nang daram myit hkup sai shaloi ap nawng daw jau lam atsawm lu galaw na matu ahkyak dik ai kaw lawm ai, yawng gaw ahkyak ai, dai gaw ahkyak dik ai lawm ai kaw hpaw rai ta, dinghku tai ra ai, ringchying ai dinghku byin ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai majaw, anhte gaw htani htana asak lu la sai, hkye hkrang la hkrum sai re majaw gaw, ndai mungkan ga na amu bungli gaw anhte n shakut ra sai, ngu ai myit hte, Karai Kasang hpe kamsham na akyu shu hpyi na nga n mai. Karai Kasang a sasana magam bungli a matu ap nawng ai daw jau ai amu hta a byin tai lu na matu gaw, dai Hkristan gun dinghku ni ap nawng daw jau ai dinghku byin tai lu na matu gaw, dai dinghku gaw ringchying ai dinghku rai ra, ringchying ai dinghku rai ra ai. Ringchying ai dinghku rai ra ai ngu shaloi gaw, hpa baw hpe tsun mayu i yang, ya ndai kaw e, wora, Shakawn Kungdawn 101 hta e, Shakawn Kungdawn 101, kaji 6 hta hpa baw tsun da ta yang, dai mung na sadi sahka re ai ni, ngai hte rau nga mu ga, ngai tam na nngai. Myit malang ai lam hta hkan ai wa gaw nye a amu gun hpai lu na ra ai, nga nna tsun da hpe mu lu ai hku re. Dai gaw hpa re i yang, Karai Kasang gaw, ngai ringchying ai dinghku hte du wa na kaw ngai ya tsun mayu le i, tsun mayu gaw ai. Karai Kasang gaw shi hte rau sha, shi hte ginrun nna, shi a sasana magam bungli hpe galaw na, mungkan hpe daw jau na, mungkan hpe Karai Kasang awng sharung ai uhpung uhpawng, mungdan mungkan byin hkra gawgap na matu, shi tam nga ai da, myit malang ai masha tam nga ai, gum yu nga ai, sumsing lamu kaw na, kadai wa hpe ngai jai lang na gum yu. Moi gum yu ai, Noa hpe moi, Noa hpe lata la, rai timung, shinggyim masha law jang byin ya, Abraham hpe lata la. Rai sa. Ya dai ni anhte wunpawng sha ni hpe mung Karai Kasang ntsa kaw na yu nna, wunpawng sha ni a arawn alai myit jasat, Karai Kasang hpe chye gaw chye na n nawku ai rai nga, anhte gaw moi, anhte labau hta yawng. Rai timung, anhte a shinggyim nga pra masa, myit masa wa Karai Kasang yawng grai yu ra shingni nga. Wunpawng bumga de hkawm sa yu ai. Anhte kaba wa ten mung, anhte nam re ga hkan e grai ngwipyaw grai simsa. Nta ngu gaw, nta re majaw chyinghka bang ai, wang re majaw wang chyinghka bang ai hare, zaw ngu kadai n la ra, anhte wunpawng sha ni gade myit san seng ai, myit malang ai hte nga pra lai wa ai ngu gaw, kadai mung manang wa nta hpa mung n sa lagu ai, ra marit ai, myit n rawng ai. I, daw bumga hkan e nga i, wan i ra hkan e, tinang n nga timung, lusha n-gu yawng tawn kaw ta, lai wa lai sa manam ni mu jang e, kawsi jang ra yawng shadu sha ai, tawn da ai, nta madu, wang madu ni masha n nga tim tawn da ya mung, daw jau mayu myit hte tawn da rai sai. Dai hpe Karai Kasang ra ai. Dai hte maren, lai wa lai sa manam ni mung, masha kadai n nga timung, dai nta kaw shang wa ai, dai yi wa kaw shang wa ai, loi kawsi ai majaw, shadu lu shadu sha na, di hka mala wan yawng mu shaloi shadu sha da ai, nga yawng hpe shadu sha na tsawm sha, shadu sha na tsawm tawn da, sha hkru na hte shadu sha la, ngam ai hte kadai n hpai mat wa, ngam ai hte kadai n hpai mat wa, tawn da, hpang na ni lai sa lai wa, malet nhprang ni bai sha ra ngu na, hkrak tinang sha ngu jang, grai chyeju dum ai myit hte e, i, chyeju dum sai ngu kumla shadan kaw da na lai mat wa. Ndai zawn re myit masa hpe Karai Kasang ra sharawng. Shada da magam bungli galaw nta galaw wa jang gumhpraw hte n re ai, yi sun hkawn na galaw jang ga tsun ga la nna galaw ai lai, anhte wunpawng sha ni gaw nga. Langai hte langai mayu dama hpunau hku na hkrup ja re, ndai hpe Karai Kasang ra ai. Dai majaw Karai Kasang yu nna e, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe e, lata la ai ni rai nga ai, shi tam mu la sai. Dai gaw hpa ta, 1 Petru daw ba 2 kaji 9 hte 10 hta e kaning nga ka da ta nga yang, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni, shawng e amyu n re ai, ya Karai Kasang a amyu tai wa sai ni, shawng e chyeju n hkam la ai, ya chyeju hkam la lu sai ni, tai wa saga ai, tai wa manit dai. Karai Kasang gaw anhte hpe e yu nna, ndai amyu hpe e lata la nna, ndai amyu hte e nye a nhtoi shadu, sasana ni hpe shadu na, nye a nhtoi shadu rai nna, ndai amyu hpe lata la hte gaw, nye a matu ngai hte rau nga nna, ngai hte rau bungli galaw na, nye a matu ap nawng daw jau amyu gaw, ndai amyu mai tai, ngu lata la sai. Rai sai. Rai tim, dai ni anhte Wunpawng sha ni hpa rai ta? Masha kayau mat wa ai. Lawu ga na lam ni tsun ga yang, ndai shanam nhtu ai ni hte kayau mat wa ai. Masha shazai ni hte nga pra mat wa ai. Israela amyu masha ni gaw, Hkanan mung kaw wa shang wa hpe, Hkanan amyu masha ni arawn alai n kayau na matu, Tara Jahprang laika hta, nanhte gaw alak ni rai na nga ra amyu ni rai ngu, tau hte tau, tau hte tau, pru mat wa laika, bu hkawm laika ni hta, dingyang hti mat wa laika, Tara Jahprang laika, Tara Jahprang laika ngu gaw, Yerihko mare a tawtap, Yawdan hka sumpraw hkran kaw du nga sai u, Yawdan hka rap na shang zing la na re, dai kaw du hkra du yang pyi, Tara Jahprang laika hta tsun da hte maren, dai hku na tsun lu nga. Rai timung, kaw du jang kayau mat wa jang, shanhte arawn ala htai, arawn ala ni hten za mat na hpang e, mungdan pyi bai shamat ai, bawng dung mat wa ai dung. Dai ni anhte amyu masha ni mung, dai ya, Karai Kasang grai sharing shachying ai chyeju hkam la lu u ga, ngu na, ndai mungdan lamu ga mana ga manu dan e jaw sai rai timung, masha ni she kayau mat jang, anhte wa dai jasam amyu ni a arawn alai la mat na moi na, anhte Wunpawng sha ni a manu dan ai arawn alai myit jasat ni hpe dai ni anhte gaw shamat kau wa nga, shamat kau wa nga. Dai mat mat ai majaw, dai ni anhte gaw ring chying ai amyu n tai mat wa hku rai nga, n tai lu mat wa. Dai majaw gaw anhte Hkristan gaw tai na, anhte amyu masha ni wa hpa mana maka re na matsan yen re, Hkristan wa mi gaw tai, mungkan ting hpe madu ai up ai, Karai Kasang hpe lu ai ni re, Hkristu hpe lu ai ni re gaw nga, rai tim anhte wa matsan yen n ring chying hkru ai, gara hku sasana n lu galaw, sasana galaw de gara hku mai du wa hkru hkraw de. Ga shadawn hpa baw re ta yang ndai laika buk hta mung, sara kaba Doctor Mji Laja hku na shi a ndai Hkristan dagu hte seng na tsun ai gaw shi sakse hkam da. Shi dai kaw mung ka da nga nu. Anhte ngai wa hkrum shaga hkroi ma, shi naw nga dai wa hkrum shaga hkroi ma, shi tsun dan ai ga, dai hpa baw re ta, le, ndai Sam mung de e nga, ndai Namhkam hte Muse lapran kaw, mare mying gaw shi n tsun sai, shi n tsun dan ai majaw ngai n chye sai. Dai mare lapran kaw e Sam du langai mi nga, Sam chyau hpa, i, Sam ni gaw shanhte hku na zaw bwa, Myen ni gaw zaw bwa nga, anhte gaw chyau hpa nga, Sam du, Hkun Maha ngu wa nga. Ndai wa gaw kaning nga ta nga, anhte Jinghpaw ni hpe jahpoi hku rai nga. Nanhte Jinghpaw du wa gaw, dai ga gaw du wa nga li, nanhte Jinghpaw du wa gaw hpa baw sha kun, shat dap de sa yu yang mung, kawa ndum ni sha mu ai. Anhte Sam ni gaw, gade mi matsan ni nga tim, hpakjaw hte namhpyit htu sha gaw naw sha ai, ngu Jinghpaw ma ni hpe, dai hku agya, shala let agya, shala masu su na dai hku tsun jaw nga ai. Dai lam hpe tsun mu. Ye. Rai jang, nanhte du wa gaw, gara hkaw wa yup ai kun? Gara hkaw wa yup ai kun? Yup ra mung n nga ai. Anhte Sam ni gaw, gade mi matsan tim, pasi panep yup ra sha gaw, atsam sha ahpraw atu re hte anhte nyep ai, yup ai. Rai sai gaw, dai tsun ai. Dai hta grau ai gaw hpa baw rai wa ta? Ya ndai anhte Wunpawng ni a mungkan hta gaw, lai wa sai, jaw masat poi hpang e, 78, 79, 78 kaw gaw i, dai tsawm di na, 78, 79, 81 dai gaw masum ning 300 sasana rawt wa, ndai gaw mying kaba de ge, labau hta e, mungkan du hkra dan hkung mat wa ai sasana rai sai. Dai masum ning 300 sasana ni kaw lawm ai sara langai mi gaw, anhte sara kaba Doctor Mji La Ja a wa tsun dan ai da. Dai shaloi shi tsun ai, anhte gaw Yesu hpe tinang a hkye la madu shatai jang, Yesu hpe e tinang a hkye la madu hku na hkap la jang e, htani htana asak shaman chyeju mung lu la na, ngam mu ngam ai na hpa gaw grai hkaw hkawm sai gaw, grai hkaw hkawm sai. Shaloi dai gaw, hpa baw tsun, nanhte Jinghpaw ni shada she hkaw dan mu, tsan yen re ai gaw nanhte she rai nga mi dai, anhte gaw lu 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 sha re ni naw rai nga ga ai, ringkying saga ai, ringkying gan ka saga ai, ngu da. Kai, Karai Kasang a matu ap nawng daw jau na, Karai Kasang a matu sasana bungli galaw na, gara hku na galaw na, anhte Japu na sara, hpung up sara Hkama Zawng Ze tsun tsun re, shanhte Japu kaw, jawng sara ma wa nga, shani tup sara ma kaw sa chye ai, shani tup sara ma kaw sa chye ai, sa chye ai let jahta, Yesu a lam sasana lam tsun, Yesu gaw gade ram mai kaja lam tsun, gade tsawra lam tsun, Yesu Hkristu gaw mungkan ting e madu re ai, mungkan sutgan yawng hpe madu lu re nga, shani tup sa hkaw, hkaw ngu shana de wa jang, jawng sara ma wa kaw mahtang, dai shana de sha na n-gu pawng di hkoi la na bai wa nga. Kai shani tup sa hkaw, Yesu a lam, Karai Kasang a mungga a lam shani tup sa hkaw, Karai Kasang ap nawng daw jau. Yesu gaw mungkan ting hpe, Karai Kasang mungkan ting hpe madu ai wa re, up ai wa re, nga mi gaw sa tsun na, wa jang n-gu bai hkoi kap re jang gaw, anhte sasana gaw gara hku na awng dang wa na. Dai majaw Hkristan dinghku, Hkristan hpung masha ngu gaw, wenyi hkye hkrang la ai lam lu la na ahkyak ai gaw re ai rai timung, wenyi hkye hkrang la ai lam sha rai yang gaw, anhte gaw sasana gara hku galaw sa na. Anhte nan mung bungli n galaw ra ai, wenyi hkye hkrang la lu jang gaw, anhte gaw ya, sumsing mungdan de he nta re ai majaw gaw, machyi wa tim tsi rung sa ra sai, shing si wa ga, sumsing mungdan du sa na re ai majaw, myit mu myit hkut si wa saga, ngu na ye. N rai nga, Madu Yesu Hkristu a sasana kaw nan, shi gaw wenyi hpe hkye hkrang la ai re ai zawn, shinggyim mungkan e nga pra ten hta, ndai mungkan na, tsinyam tsindam hkrum hkra nga ai, matsan mayan machyi makaw ai ni, nat e gyit hkang da ai ni, shada da dip sha hkat ai ni yawng hpe shalawt ai wa re. Yesu Hkristu a asak hkrung lam hta anhte mu chyalu re. Dai majaw Yesu Hkristu a hpang hkan ai kamsham ai sape hpung masha ni mung, ndai amu matut galaw ra. Dai amu matut galaw nna, masha hpe daw jau lu na matu gaw, ap nawng ai, daw jau ai hta e n-gun rawng na matu gaw, anhte Hkristan gun dinghku ni nan ring chying ai, gan ga ai ni rai ra ai. Ring chying ai dinghku tai ra, ring ra, chying ra. Ring chying ai ngu hpe gaw, hpa hpe tsun ai ta nga yang, ring chying ai ngu ai gaw, shi a ga lachyum hpe anhte yu hte kadun ai, ndai gun dinghku hta e, dinghku hta kashu kasha shaprat ai shaloi gade shaprat yang gade, nsi n mat ai, asak hkrung na galu kaba wa shajang ai hpe mung tsun ai, dai gaw kashu kasha ring ai. Bai na, rem da ai sutgan, dusat yam nga ni mayat maya ai hpe mung ring ai. Bai na, dum nta kaw e, dum nta n kayun ai sha, arung arai amyu baw sumhpa ni, sha na nai mam ja gumhpraw sutgan, sut ring gan chying ai, ndai hpe mung ring chying ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ring chying ai dinghku tai ra ai, ngu hpe, gun hku masha ni mung law ra ai, ring chying ra ai, nga mu nga mai lam lu la ra ai, i anhte grai rai sai, ya dinghku gaw dusat rem nga rem da mung grai mayat sai, lu mung grai lu sai rai timung, lu ai zawn tu wa de mung kayun hkrai kayun, wora maga mi de kayun, i grai gaw lu sai ya, ndai ning gaw anu wa ni, kawa, hpakan ka lung seng, ye mase wa hta a wa, Dai ning jaw sen 500 re gaw lu la nu law, kai rai ting nang de, kai a kajawng sha, dinghku masha, kashu kasha langai mi mawdaw lu mari la na, mawdaw kun nang ni bai sa ahkawk na dai kaw, htawng n hkrat ra hkra rai bai galaw mayu jang gaw, adawt hkrum ai ni hpe bai hpyi nem tawngban ai hte hpawn rai na, sisi manu hte hpawn hpa, o, tara rung pya da ni e bai tawngban ai kaw na hkawt dai gaw sen 100 lam, 100 daram dang dai kaw bai wi di kau, dai kayun ai ga rai nga. Dai kayun ai lau law ma jang, dai ring ai, ring chying ai dinghku de n mai byin wa. Ring chying ai dinghku ngu ai shaloi gaw, kashu kasha matu mara ring chying ai zawn, rem da tu sat yam nga mung ring chying ra ai, mayat maya law htam wa ra ai, dai zawn sha, i, anhte tam la lu ai sutgan ni mung kayun mat ai lam n nga ai sha, lani hte ni sutgan law wa ra. Hpa majaw, anhte Karai Kasang gaw sut lu nga mai a madu re. I, sut lu nga mai a madu re, mungkan ting hpe up ai madu re, mungkan ting hpe madu ai, hpan da ai madu ai, Karai Kasang hpe lu la ai ni wa hte matsan na ap nawng daw jau na, matsan nga na ap nawng daw jau na sasana galaw na ngu gaw, gara kaw n mai awng dang, gara kaw htang kaba. Anhte sasana galaw yang, anhte hta grau matsan ni rang chyawm gaw, anhte tsun ai kam ya na, rai tim, anhte hta grau na ring chying sai amyu ni hpe sasana galaw na matu gaw, shanhte hta dawn jan nna lai na sut lu nga mai lam ni n lu hkra rai timung, shanhte hte maren, shanhte kaw bai karum n hpyi ra ai madang lu hkra gaw, anhte dinghku ni gaw ring chying nga ra ai. Ya anhte chyum mungga ap nawng daw jau ai Hkristan gun dinghku ngu ai ga baw hta e, ndai hkaja mat wa shaloi, jawm sharin, jawm myit mang mat wa ai hkying ten hta, u hpe mung anhte jawm tsun mat wa sai, ap nawng daw jau ai ngu ai hpe e, hkum tsun mat wa sai. Dai hpe chye sai majaw, ap nawng daw jau Hkristan gun dinghku ngu hpe mung anhte dai gun dinghku ni hta hpa baw lam ni nga ra ai. Dai law law nga kaw na, lam nga hpe jawm tsun mat wa sai. Dai lam nga hta gaw, kaja nan, ning rai na ap nawng daw jau ai hkying ten hta, arawng aya pa wa hpe e, marin ai sha, shagrit shanem let, ap nawng na, manawn masham ai myit n rawng ai sha, sharawng awng ai myit hte e daw jau na, ning rai daw jau wa hte anhte gun dinghku ni hta e ring chying ai lam nga ra ai. Anhte gun dinghku ni nan sut ring gan chying ai lam nga ra ai, ngu sai. Ya rai sa, dai lam ni mung hkum tsup sa, anhte gun dinghku ni mung Karai Kasang a chyeju hte sut su wa sai, sut ring gan chying wa sai, ngu ga. Rai yang e, kai, sut ring gan chying wa sai, sut su wa sai, dai shaloi gara hku na anhte kaning rai na, anhte bai matut na, myit yu wa ga, myit mang sa wa ga. Yawng re sai gara hku na anhte ap nawng daw jau sa wa na, gara hku na anhte ap nawng daw jau sa wa na. Ndai gara hku na ap nawng daw jau na ngu ai daw hte, ga, dai hta e, law law n rai sai, lam masum hku na tsun mat wa na re. Ndai lam sum ngut jang gaw, ga hpungdim hte rai mat wa na re. Dai majaw gaw anhte rai wa gaw aten n nga sai, aten n galu sai. Hkying hkum lahkawng ngu da re mung, dai lahkawng grai n hpring lu kaw mung anhte lu ngut mat wa na re. Dai shaloi gaw anhte gara hku ap nawng daw jau sa wa na, Hkristan gun dinghku a lam, Hkristan dinghku lam, ap nawng daw jau ai lam, ap nawng daw jau ai ni hta nga ra ai lam ni hpe anhte mu sai, chye sai, jawm myit mang sai, matut na gara hku ap nawng daw jau sa wa na, ngu shaloi gaw, nambat langai hta, tsawra ai myit hte ap nawng daw jau ra ai. Tsawra ai myit hte ap nawng daw jau ra ai. Tsawra ai myit hte ap nawng daw jau ra ai, ngu shaloi, hpa baw re ta? Kaning nga chyum mungga gaw gara hku tsun da a ta? Marku laika kaw anhte mu lu nga ai. Marku laika daw kaba 12. Marku a laika daw kaba 12 kaji 30 hte 31 hta e mu lu ai. Dai hpe e hti na re. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nga ai ga gaw grau kaba ai ga rai nga ai. Hpang na ga mahtang gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, rai nga ai. Ndai ga lahkawng hta grau kaba ai hkang da ai ga n nga ai, ngu nna htan wu ai. Ndai gaw, mungga hta grau kaba ai hkang da ai ga lam, ndai gaw, Awu Tara Jahprang laika hta mung rawng ai hpe, Madu Yesu Hkristu mung bai tsun ai hpe mu lu ai. Matut na, Mahte laika daw kaba 7 kaji 12 hpe mung hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 7. Kaji 12. Mahte laika daw kaba 7 kaji 12 hta e, masha ni nanhte hpe hkan galaw nna, nanhte tsaw matsaw hte maren, nanhte mung dai hku shanhte hpe hkan galaw mu. Dai gaw jep ai tara hte myihtoi ni a ga kanu rai nga ai. Ya ndai Marku laika daw kaba 12 kaji 30 hte 31 kaw na ga gaw, hpa baw re ta, English ga hku gaw, The Great Commandments nga rai nga, kaba dik ai hkang da ai ga ngu rai nga. Ndai gaw hpa baw tsun ai ta? Shawng na gaw Karai Kasang hpe tsawra na matu tsun ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte daw jau na hku tsun nga ai. Karai Kasang gaw nambat langai rai ra ai. Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe nambat langai shara kaw tawn na, anhte tsawra ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw hpa baw re ta? Tsawra ai shaloi hpa baw re ta? Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, Karai Kasang hpe manoi manat kamsham ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe chyu sha kamsham manoi manat ai lam, Karai Kasang hpe chyu sha nawku daw jau ai lam rai nga ai. Ru-mat wa laika daw kaba 20 kaji 3 kaw na 6 hta e, Karai Kasang gaw shi hpe sha kamsham na, shi hpe sha tsawra na matu, jep ai tara hku nna, tara kanu shi hta jaw da, htawng yawng a shawng kaw jaw da. Ngai hta kaga Karai Kasang shachye hkum naw hkum ku e. Ngai hpe n dawng n yawt ai ni a amyu lakung hpe gaw, i, kawa ni a yubak kasha ni hta prat masum prat mali du hkra jaw nga nngai. Ngai hpe tsawra nna, ngai hkang da ai ga matsun hkan nang ai ni hpe gaw lamun 100 prat du hkra matsan dum ai hku a galaw nga nngai, nga tsun da. Ndai gaw, tara kanu shi kaw ai, ndai lapran kaw jang gaw, nanhte a matu sumla hkum galaw, hkum naw, hkum ku nga dai, nambat lahkawng gaw dai bai rawng. Tsun yu gaw, hpa baw re ta? Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, Karai Kasang hpe sha aten jaw hpe tsun ai. Anhte Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, dai ni du hkra anhte a Hkristan tai wa sai rai timung, anhte amyu masha ni moi na makam myit n mat ai, u baw yu wa hte, ya anhte nta ma nde de machyi e gaw, numla dam ai kun lu nga na, numla shaga udi yu wa ai hte re ni nga, dai Karai Kasang hpe tsawra ai myit ajet n re ai. Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang hpe tsawra ai nambat langai re. Kaba dik ai da yaw dai, kaba dik ai hkang da ga, ndai lahkawng gaw Chyum laika ting hpe shachyup da lam rai sai. Kaba dik ai hkang da ga rai sai. Dai gaw yu, Karai Kasang hpe hpe tsawra na matu tsun nga. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu, Karai Kasang hpe sha nawku na matu re. Dai ni anhte dai ya e grai machyi wa jang e, wora kam, nra kam, ya ndai gaw, anhte a ndai de machyi gaw, ndai gaw manang ni manawn ni rai sai law, nga na gaw, manang ni manawn ai shadu na, tak la na tinang mung bai rai bang wa, shara bang ai hte bai rai bang wa rai, ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai myit ajet n rai nga, dai pang e hkum tsun. Tara kanu 10 hta e shawng daw kaw tsun ai shaloi, Karai Kasang hpe chyu sha nawku na tsun nga. Ya ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, myit masin hkumhkrang, myit mang n-gun lagaw mahkra tsun ai, mahkra hte tsawra ra ai, hkumhkrang ma sa ra. Dai majaw, dai ni gaw laban re ai ngai, nawku jawng gaw n lu sa lu nga, nawku jawng de n lu sa tim, lai wa Satan de sara kaba nkau mi la tsun tsun de, nawku jawng gaw dung na, nawku jawng gaw nawku lawm taw ai tim, myit gaw, dai ni nye manang ma gaw ya pra gaw nga tawn nga dawng nga na, myit gaw le nga tawn ai de du. Nga tawn sa nga wa gaw, ya nye manang wa gaw, nawku hpawng kaw ai Karai Kasang hpe nawku nga dawng nga na, myit gaw nawku jawng de du nga, gara wa grau nga san ai, gara wa mung n grau ai. Lahkawng yan gaw akyu n lu mat. Nkau mi gaw nawku jawng gaw hkumhkrang du wa gaw lu ai. Hkumhkrang du wa gaw, madat madat rai jang, myit mung nang de bai kayin du wa na, shaloi chyawm gaw lu yang lu na. Karai Kasang tsun ai gaw, myit masin, hkumhkrang, myit mang, hkumhkrang du wa myit mang gaw le nga nawng du taw nga, myit masin gaw nga nawng du taw nga, maren sha re. Le nga nawng du wa myit masin nang nawku jawng du ai, rai timung hkumhkrang n du ai, n mai. Tara kanu 10 gaw mung tsun da, Karai Kasang hpe a nawku daw jau nga hte maren, ya ndai gaw Marku laika gaw Yesu bai tsun ai, myit masin mung du ra ai, myit mang ai lam mung rai ra ai, hkumhkrang mung rai ra ai, dai hta n-gun lagaw mung lawm ra ai. Yawng hkra Karai Kasang a matu sha rai ra. Dai hpe tsun nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw dai hku. Tsawra ai myit hte daw jau ai ngu gaw Karai Kasang hpe tsawra ai mat langai. Dai hta e, anhte ya hpaga yum ga bai galaw sai. Ya Hkristan hpung masha tai na nkau mi, gat dut ai i dai gaw e. Ndai Hpara sumla zawn zawn le yuptu sintu ni dut ai ni naw nga. Dai dut ai hkum tsun, ngai gaw n dut ai law, ngai gaw bu payan hpaji she re ai law, hpaga she re ai, hpaji she re ai, nga na sumla tawk ai. I, payan hpaji kung na le, Hpara sumla ni tawk dut sha re, dai n mai hku rai nga. Tara kanu 10 gaw tsun ai gaw, sumla hkum galaw nga ai, hkum naw hkum hku nga ai, hkum galaw mung nga ai. I, shinggyim masha a matu n mai. Na a matu gaw, nang naw na matu n rai tim, na a kan bau matu, kan bau na matu, na a dinghku a matu gaw, dai Karai Kasang n ra baw, Hpara sumla tawk galaw ai hpaji hte hau kan n bau ga. Dai rai nga, Karai Kasang tsun ai hkum bau. Tara kanu 10 gaw rawng ai i. Hkum naw, hkum hku, hkum galaw, hkum jaw, hkum jau, dai hku tsun da. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu hpe gaw, Karai Kasang n ra ai lam yawng hpe shinggan kau, yawng hpe tawn kau nna, myit masin hkumhkrang, n-gun lagaw myit mang mahkra hte Karai Kasang hpang de sit shang nna, Karai Kasang hpe sha nawku daw jau hpe tsun ai rai nga ai. Hkawng hta, dai lawu kaw bai hti mat wa hpe gaw, dai lahkawng ngu na kaba dai ga hpa da, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra u. Anhte ndai mahkawn buk kaw, hymn kaw, hpung ni yin la ga shaka kaw kaning nga ta? Anhte poi daw sha shaloi, ndai, anhte ndai hkalup hpung ni a nawku shakawn mahkawn buk kaw le i, church covenant ngu, hpung ni yin la ga shaka ngu nga ai dai kaw, dai nga yin la, dai kaw e, dai na ndai hte seng ai hte shi na dai hta ngai tsun yu, dai kaw hpa tsun ta? Manang wa lu la na hpe tinang a matu zawn shakut nga na ga ai, nga yin la, shakut ai i, kadai n shakut ai yu yang, manang wa lu na manawn nen re hkrai hkrai rai taw nga. Yesu tsun ai gaw, ndai hpung ni yin la ga shaka gaw, Yesu tsun ai ndai the Great Commandment kaw na nambat lahkawng kaw na wa, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra u, nga, ndai rai nga. Dai le gaw, Na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra u yang, na htingbu wa lu wa gaw nang lu wa ai hte maren myit la na, manang wa lu la na hpe tinang a matu zawn ngu. Kaw manang wa lu la na, tinang lu la na hku myit mada let, tinang lu la ai zawn hkam sha let, myit mada n re, tinang lu la ai zawn, ngai lu hte maren rai sai ngu na, manang wa lu wa u ga shakut lawm na, akyu hpyi na, rum ya na dai hpe tsun. Ndai htingbu wa hpe tsawra u ngu shaloi, ga san san ai shaloi Yesu gaw kaja Samari mamwi hte bai sang lang ai shaloi gaw, dai kaja Samari mamwi kaw bai yu mat wa shaloi gaw, htingbu ngu kadai ta? Htingbu ngu shaloi gaw, ru yak tsinyam tsindam hkrum ai ahkying ten hta, matsan mayan jam jau jam hkau hkrum ai ahkying ten hta, shada da hpa di hpa daw karum hkat ai hpe htingbu nga. Nta ni na htingbu tsun ai n re. Htingbu nga jang anhte amyu masha ni gaw chye na shut mat ai gaw, dai anhte nta ni e, nhpan sha din ai majaw htingbu re, dai hpe n re. Dai gaw nta ni na htingbu, anhte ga hte htingbu gaw, Yesu tsun mayu htingbu gaw dai hku n re. Na htingbu wa hpe, na hkum hte maren tsawra u ngu gaw, na a man e nang mu mada nga ai shara kaw, ru yak tsinyam tsindam hkrum wa ai masha, nang mu ai na a man hta e, karum la na matu ra kadawn nga ai masha wa hpe nang n yu shalai kau sha karum na hpe tsun nga. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra u ngu gaw, Lewi wa lai mat wa, Samari wa masha wa she, hpa n seng ai Yuda la wa hpe, jam jau hkrum nga wa hpe, shi a ma hpang kayen kayawp kaw ya shi gun ai tsabyi i, namman ni hte, ma hkang ni kashin kaw ya nna, shi lawze hta shun manam nta kaw wa chyu ai, manam nta na manam jik shada, manam jarawp du wa hpe tsun da gaw machyi masha re ai, shi hpe gawn lajang ya rit, lusha atsawm daw ya rit, gumhpraw mung jaw da sai, matut nna ngai jaw da hta nang jan ma kaw hte ngai bai wa jang bai wa jaw na, shi hta ra kadawn nga hte htum hkra karum la na ngu ai rai nga, karum la nga ngu rai nga. Dai majaw, gara hku na daw jau na ngu hta langai, tsawra myit hte daw jau ra. Nambat langai, tsawra myit hte daw jau ai ngu shaloi gaw, hpa baw re ta nga yang, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, Karai Kasang hpe sha tsawra na, ga yawng hpe shinggan kaw na Karai Kasang hpe tsawra na, lahkawng hta htingbu wa hpe tsawra na. Htingbu wa hpe tsawra na ngu shaloi, na a man e, nang mu mada ai shara kaw, nang mu ai shara kaw, na a makau grup yin kaw, matsan jam jau hkrum nna, ru yak jam jau hkrum nna, kyin dut ai hkrum nna, tsinyam tsindam hkrum nna, karum la na ra kadawn nga ai wa hpe, nang gaw karum la ra ai. Rum la u, dai hku nna ap nawng daw jau u, ngu ai lam rai nga ai. Mahte laika daw ba 7, kaji 12 hte e, ya hte laban shi na mungga hta e hti ai, Luka laika daw ba 6 kaji 31 gaw maren sha re. Tsun ai lam maren sha, ndai kasa Luka hte kasa Mahte gaw ka da. Rai timung, kasa Mahte gaw hpa baw ta? Kasa Mahte bai tsun ai gaw, ndai masha ni nanhte hpe galaw na tsaw myit dai hte maren, nanhte mung shanhte hpe hkan galaw nga mu, ngu ndai gaw, hpa baw re i? Mahte bai tsun da gaw, ndai gaw, jep ai tara hte myihtoi ni a ga kanu re, da yup dai. Dai hpe tsun da, dai majaw gaw i, anhte tsawra myit hte ap nawng daw jau ai, ngu gaw, masha ngu kadai mung kadai hpe manang, ngai ya ngai tim ngai ning rai na nga tim ngai hte hkrum jang, ngai hte hkrum ai manaw manang ni gaw ngai hpe grai tsawra na, ngai hpe grai aye pe na, myen ni hku rang ale hta aye pe i, ngai hpe grai ahkyek shatai na hkungga na hpe ngai ra ai rai na nga. Dai hku ra, ngai dai hku ra zawn, ngai mung tsawra myit hte manang wa hpe dai hku daw jau ra, dai hpe tsun. Dai hku na galaw lam gaw, jep ai tara, ga shaka dingsa ting hta na Karai Kasang a jep ai tara hte myihtoi ni sharin ai chye na mungga yawng a ga kanu re ngu lam hpe e, Yesu tsun nga ai, dai hpe kasa Mahte hte kasa Luka hku na ka da nga hpe anhte kaw mu lu ai. Dai majaw gaw, anhte gara hku ap nawng daw jau na, tsawra ai myit hte ap nawng daw jau na, langai hta dai hku rai nga ai. Lahkawng hta gaw, ning rai nna tsawra ai myit hte ap nawng daw jau shaloi, anhte gara hku na grai nawng daw jau mai nga a ta? Ahkrung nga ai hkungga hku rai ra ai. Anhte a ap nawng daw jau lam gaw, anhte a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang kaw e nawng jau ya ai ndai gaw, hkungga, ahkrung nga ai hkungga. Anhte a asak hkrung lam hpe hkungga hku nna anhte sawn la ra ai. Dai hkungga gaw jasi n re, ahkrung nga ai hkungga. Ahkrung nga ai hkungga hku nna anhte ap nawng daw jau ra lam hpe tsun nga ai. Roma laika daw kaba 12 kaji 1 hta tsun da hpe e jawm madat yu ga. Roma laika daw kaba 12 kaji 1. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkat dat madi ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Gara hku na daw jau na, gara hku na ap nawng daw jau na ngu gaw, kasa Pawlu tsun nga, anhte a myit masin a daw jau ai lam re. Dai anhte a myit masin a daw jau lam. Dai majaw, anhte a myit masin kaw na daw jau mayu ai sharawng ai myit hte e daw jau ai dai hpe anhte gaw ahkrung nga ai hkungga hku na anhte gaw hkam la let daw jau ra ai lam hpe e tsun da nga ai hku re. Dai hku na, ndai Roma laika hta e kasa Pawlu tsun da ai hte maren, anhte yawng hkra Hkristan gun hku masha ni yawng kaw e sharawng awng ai hte nawng ya nga ai, anhte a hkumhkrang hpe e, anhte nan sharawng awng ai hte, anhte myit masin kaw na sharawng ai hte daw jau ya, nawng jau ya nga ai, hkungga jahkrung hku nna, anhte a asak hkrung lam ting hta anhte gaw daw jau ra ai. Myit masin kaw na daw jau ra ai, ngu hpe ndai gaw mu lu nga re. Dai majaw gaw, hkawng hta e anhte ahkrung nga ai hkungga hku na anhte nawng jau ra ai, ap nawng ra ai. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ngu gaw, ndai sasana ningmu hku na yu shaloi gaw, hpa ta ngi, Yesu Hkristu zawn e ra hku na pyi gaw ap nawng ra ai. Ndai hpe hkam la na kasa ni gaw Maturu pyi tai rai nga. Tsun mayu gaw, Maturu nga na anhte asak sat kau hkrum hkra mi n rai timung, anhte asak hkrung lam ting gaw, anhte a hkrung nga asak hkrung lam ting, asak hkrung lam ting gaw, Karai Kasang a matu anhte nawng kau ai. Karai Kasang a matu anhte ap nawng kau ai, ndai hku na hkam la ra. Ndai myit jasat hte anhte kaw sasana ni ap nawng ai re. Sasana sara ni shanhte a manu dan ai ram prat aten kaw, anhte kaw ya anhte grai sumla kaw yu na hkungga ai sara kaba, sasana sara kaba ni ya sumla kaw gaw grai n-gup mun hte hpa hte rai na grai baw she hpraw ni hkrai hkrai rai nga. Shanhte du wa ai aten hta, anhte ginra kaw sasana ni du wa ai hkying ten hta, yawng gaw nang ngai anhte zawn re, asak 30 grup yin re, wa ngan wa ja ni hkrai re, chyum chyawng ngut de hte nang du wa ni hkrai re. Manu dan ai shanhte aten ting hpe e, mungkan kaw na masat da aten du na, hkring sa la, rahtai ya ngu ai i, binsin ngu ai, la mat ra aten du jang he, shanhte hkring na wa mat ai ni nga ai. Nkau mi ndai ginra gaw asak 3 hkam galaw, asak 40 hkam hkra galaw ni nga ai. Tsun mayu gaw, asak 40 hkam tim sasana sara ni shanhte buga bai wa mat timung, shanhte hpa n lu galaw sai. Maturu ni hte maren sha rai sai. Shanhte a prat tup na n-gun lagaw rawng ai asak hkrung lam mahkra Karai Kasang a matu ndai anhte ginra gaw shanhte ap nawng daw jau kau hpe mu lu. Dai gaw ahkrung nga ai hkungga. Dai majaw gaw anhte mung, anhte ginra kaw sasana ni, sara ni ap nawng wa zawn, anhte Hkristan gun hku masha ni mung, anhte a Hkristan gun dinghku ni Karai Kasang a matu ap nawng daw jau ai hta, mungkan hpe daw jau ai hta, ahkrung nga ai hkungga ni rai nga ga ai, ngu ai hpe anhte myit masin hta e tawk bang da na, tik rawng da nna, dai myit masa hte, dai sharawng shara ai myit hte e, myit masin a daw jau ai hkungga hku na anhte asak hkrung lam hpe ap nawng ra ai, ndai hku na ap nawng ra nga ai, ngu hpe e, mu lu hku re. Masum hta hpa baw rai ta, mungga hkum tai ra ai, mungga hkum tai ra ai. Luka laika daw kaba 4, daw kaji 18 hte 19 hpe mung hti mayu ai. Mungga hkum tai ra ai da. Luka laika daw kaba 4, kaji 18 hte 19 hta kaning nga tsun da a ta? Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Pawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga nna tsun da. Dai hte maren, ndai Mahte laika daw kaba 6 hta mu lu ai. Daw kaba 5. Daw kaba 5 kaji 13 hte 14, 15, 16 du hkra hti na, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai, dai a jum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum lu na rai ta? Shinggan de kabai kau lu na, kau nna masha e kabye kau na hta kaga hpa asung mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai, pyengdin hpe shatu nhtawm mung npu e shadun tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai, pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law, nga. Ndai mungga hkum tai ra ai, ngu shaloi gaw, ndai rai nga. Ya ndai mungga hta e, anhte yu ma, mungga hkum tai ra. Mungga hkum tai ngu shaloi gaw hpa baw ta? Mahte laika kaw Madu Yesu tsun ai, nanhte gaw dinghta ga a jum rai myit dai. Dinghta ga a jum ngu gaw, jum ngu gaw, anhte ya yawng jum a atsam gaw yawng chye ai. Jum gaw manam wa na hpe shi htingting lu ai, i. Shan ni hpa ni n manam mat na matu, nga ni n manam mat na matu, jum bang jang shi htingting lu ai, n yat mat na matu, dai rai nga. Bai nna, jashum ya lu ai. Jum a atsam rai nga ai. Ndai hten za yat wa na hpe makawp maga na matu hte, shum ai namchyim jaw lu na matu gaw, ndai jum hta hpa baw ta? Dai jum tawng dai byawng mat ra ai. Jum tawng dai byawng ra. Dai rai nga. Shi hkum nan byawng mat ra. Jum tawng ngu ai hkum dai nan byawng mat ra. Tsun mi u gaw, Madu Yesu tsun ai, nanhte dinghta ga a jum rai myit dai, ngu hpe, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni dinghta ga hta jum zawn rai ra. Ap nawng daw jau Hkristan hpung dinghku nga hte maren, gara hku ap nawng na hpe jum zawn ap nawng ra. Anhte Hkristan ni nga ai shara kaw, anhte Hkristan ni, anhte kamsham ai sape hpung masha ni nga ai shara kaw, yat manam wa hte bung ai, n tsawm n htap ai, n manu ai arawn alai ni n nga mat wa ai sha, n nga mat wa na, grai tsawm htap ai uhpawng byin tai wa hkra, grai ngwipyaw ai namchyim, grai shum ai mu ai namchyim zawn, ngwipyaw simsa uhpung uhpawng tai hkra, anhte ndai jum tawng gaw byawng mat ra wa ra zawn, anhte gaw, anhte hpa manu jahpu n la ai sha, ap nawng ai, n myit mada sha ap nawng ai zawn, anhte gaw hpa baw ta nga yang, ndai anhte a asak hkrung lam hpe anhte gaw za hkam ra ai ngu rai nga, ma tu ru hku. Anhte ngai ngu myit hpe shakawm kaw nna, Karai Kasang a matu anhte dai hku jum zawn yawng hkam ra, dai rai. Sumla bai madu wa. Dai hte maren, dai hte maren, hpa baw re ni, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi re, mungkan ga a nhtoi re. Re shaloi gaw mungkan ga a nhtoi ngu shaloi gaw, shi tsun da, ndai pyengdin hpe shatu nna mung npu ai tawn da gaw, kadai wa gaw bai n dagup ai. Dagup na re yang gaw, kadai n shatu ai. I, shatu sai kaw na gaw, pyengdin shadun gaw, shadun da nna, tawn da nna, dai gaw shadun nna, dai nta nhku ai nga ni yawng hkra, nhtoi lu la hkra, dai na matu re. Dai majaw, wan pyengdin shadun na me mung npu gaw kadai n dagup ai ngu gaw, kadai timung anhte wan shatu ai ngu sai kaw na nhtoi ra na shatu rai nga. Tsun yu gaw, dai nhtoi gaw, dai dinghku masha ni hpe nhtoi jaw ra. Ngu mi anhte Hkristan ni, anhte sape hpung masha ni gaw, ndai wan zawn hkru hkam ra, hkru hkam na nhtoi jaw ra. Shagawm kau rai nga, tinang yawng shagawm kau, tinang machyi hkam ai. I, dai tinang machyi hkam na mungkan hpe nhtoi jaw ngu gaw, aw, anhte gaw Hkristan ni gaw ning re re ngu hpe nhtoi jaw ai. Tsun yu le jahtum gaw, nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu, ndai nhtoi hpe mu na Karai Kasang hpe shakawn u ga ngu hpe gaw, ya ndai, aw, jan na nhtoi gaw, le shata kaw hkra na, shata kaw na shana ai mungkan hpe nhtoi jaw zawn, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan sai Hkristan hpung masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu a arawn alai, arawn asam gaw anhte kaw hkra na rai. Dai arawn asam dai hpe anhte gaw, ndai hpe reflect jaw ra, mungkan hpe htoi shangun ra. Dai gaw anhte mu ai, dai zawn sha anhte hpe yu ai madrang e, anhte sape hpung masha ni mu na, anhte arawn alai hpe yu nna, anhte makau grup yin na ni gaw Karai Kasang hpe mu mada ra. Dai Karai Kasang hpe mu lu wa hkra, anhte gaw nhtoi hkum tai ra ai. Anhte asak hkrung lam hpe dai hku na nawng jau ra ai, ngu hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Dai zawn sha ndai Luka laika kaw tsun ai mung, dai zawn rai galaw sa wa ai hkrai baw re ta? Madu Yesu Hkristu a baw ntsa kaw e Karai Kasang gaw naman jaw ya sai nga i, naman chya ya sai, matsan mayan ni hpe shalawt dat na, bawng dung ni hpe, gyit hkang da hkrum ai hpe shalawt na, shamai shatsai na nga, ni hti sai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan sai ni galaw na bungli gaw, ndai chyum mungga hta mu lu gaw hpa baw ta? Daw kaba 4 kaji 18 hte 19 hta tsun da gaw baw ta? Madu a Wenyi nye a ntsa nga nga ai da. Karai Kasang a Wenyi, Madu Yesu Hkristu a ntsa Karai Kasang a Wenyi gaw nga sai. Ya, Karai Kasang a Wenyi, Chyoi Pra Wenyi shi a ntsa nga sai hte maren, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na. Nambat langai chyawm gaw, Karai Kasang a nhtoi, Karai Kasang a mungga jaw na matu re, kamsham ni a matu. Dai hta hpa baw pai rai wa ta? Bawng dung ai ni hpe shalawt na, myi kyaw ai ni hpe myi hpaw ya na, i, myi hpaw ya na, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat na. Nambat langai, anhte Hkristan ni, Karai Kasang a, Hkristu a masha ni, sape ni gaw hpa baw rai ra ta? Mungga hkum tai ra ngu shaloi gaw, nhtoi zawn hkru hkam ai hku na mungkan hpe na, ning rai na, tsim shang na galaw wa ai hkying ten hta hpa baw rai ta? Dai tsim shang wa shaloi, hpa baw ra ta? Nambat langai, anhte a hku na, anhte a yu na Karai Kasang a nhtoi hpe lu na, Karai Kasang hpe chye na, anhte nan mung Karai Kasang a lam hpe htawn tsun na re ai zawn, kaja nan dai masha ni, dai anhte hte hkrum katut ai masha ni hta hkrum hkra nga ai matsan mayan ai lam ni hpe shalawt na, bawng dung ai ni rang bawng lawt hkra, gyit hkang da amyu myu kaw na anhte shalawt dat na, myit masin, wenyi a matu sha n re ai, hkumhkrang a matu du hkra, anhte gaw galaw ra ai, ap nawng ra, daw jau ra ai, ngu lam hpe gaw, ndai chyum mungga gaw ndai mu lu nga le. Dai majaw gaw, anhte sa wa shaloi hpa baw re ni? Gara hku na ap nawng na, tsawra myit hte ap nawng ra ai, ahkrung nga hkungga hku na ap nawng ra ai. Dai hku ap nawng hta anhte a hkum nan mungga hkum tai ra ai, ngu hpe mu lu hku re. Daw jau ra ai, ru yak hkrum mi hte garum ra na garum ra ai ngu hta, jahtum hta baw da, Mahte laika daw ba 25 kaji 40 hta Yesu tsun ai. Ndai ngai nau ni hta kaji htum ai hpe garum ai galaw daw ai lam gaw, ngai hpe galaw daw ai lam re, ngai hpe daw jau ai lam re, ngu na Yesu tsun da nga. Dai majaw gaw, anhte a baw re ta? Anhte a sak jaw ap nawng ai Hkristan gun hku asak hkrung lam hta, Hkristan gun hku masha ni yawng gaw, tsawra ai myit hte ap nawng ra nna, ahkrung nga ai hkungga hku na anhte ap nawng nga na, anhte a hkum nan mungga hkum na tai na, ndai lam masa hku na anhte sa wa ahkying ten hta, anhte a man e hkrum katup wa ai kaji htum ai ni hpe, gyit hkang da hkrum ai ni hpe, dip da hkrum ai ni hpe, bawng dung ai ni hpe shalawt na, karum na, shamai na, shatsai na, n-gun jaw na, Karai Kasang a nhtoi jaw na, Karai Kasang a mungga jaw na, ndai lam hku na anhte sa ra ai, ngu hpe mu lu nga hku re. Dai majaw ga hpungdim hku nna tsun mayu ga baw ta? Ga hpungdim hku nna tsun mayu ai hta e, chyum mungga langai hpe hti na, dai hti nna ga hpungdim hpe e tsun nna, i na aten n hpring shi rai timung, ndai sharin ai lam hpe hpungdim dat mayu hku re. Roma laika daw kaba 12, Roma laika daw kaba 12 kaji 6 kaw na 8 hpe hti mayu ai. Shing rai, anhte hpe garan jaw ai chyeju majaw langai hte langai gaw chyeju kumhpa kaga ga lu la ga ai hte maren, myihtoi htoi ga yang gaw, anhte a makam masham ang ai hte maren htoi ga, hpungtau rai yang gaw, hpungtau bungli hpe gun hpai ga, sharin achyin chye ai wa gaw, sharin achyin ai amu hpe, shadum jahprang chye ai wa gaw, shadum jahprang chye ai amu hpe shachyen u ga, alu jaw ai wa gaw, n daw n hta jaw u ga, up hkang ai wa gaw, kasang kalang hte up nga u ga, matsan dum chye ai wa gaw, kabu gara ai myit hte galaw u ga, nga tsun da. Dai majaw anhte ga hpungdim hku na tsun mayu hta baw ta, anhte Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe chyeju kumhpa ren di na jaw da ai re. Shinggyim masha rai ga a majaw mi tsun lai wa sai mahkra hta hkum tsup ai hku na, dai yawng hkyawm ai hku nna, anhte gaw n lu galaw na re. Rai timung, kadai mung kadai kaw nga ai atsam hte, kadai mung kadai kaw lu ai atsam hte, dang lu ai made tsam mari rai nna, Karai Kasang a myit ra ai gun hku ni byin tai hkra, gun hku masha ni hta mung langai hte langai hta ra ai, hkam da lu ai chyeju n bung na, atsam n bung na, rai timung, kadai mung kadai hta lu ai atsam hte jawm kahkyin nna, gun dinghku hku nna, ap nawng daw jau ai gun hku byin tai hkra anhte shakut sa wa ra ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw gaw, Hkristan gun hku masha ni yawng gaw, anhte ap nawng daw jau sa wa ahkying ten hta, manawn masham ai myit n rawng ai arawng aya ni hpe myit mada ai sha, anhte a hkum hpe ahkrung nga ai hkungga hku hkam la nna, anhte a myit masin hta shagrit shanem ai myit hte e, tinang hta lu ai atsam made hte tsam mari rai nna daw jau nga ai rai yang, anhte a gun hku ni gaw ap nawng daw jau ai Hkristan gun hku ni byin tai lu na ga ai. Tsawra ai kanu kawa ni, madat hkam la ni yawng hkra, gun hku masha ni yawng hkra gaw, ap nawng daw jau ai Hkristan gun hku hpe e kabu gara ai hte e jawm gaw gap gaw de sa wa lu mu ga, ngu nna, ndai sharin ai lamang hpe ndai lam hte hpungdim ai hku re, Karai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.